Chalo. Aphrangsi News First kelang arat aphan kardom pajirlo. Non neli kedo labangke Nijang Karbi Anglong Kheroni Chengbong Tharve Hidi alongsi dolo. Pini labangso Tharve Hidi along Karbi Honghari armung chingrum amei along ke West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong along prekjam prekjam ahavar pensi vanglo. Prekjam arong aru pensi ke-ongdung Honghari aphan kachinghon mate Karbi keplang pen nangkedanglok, labangso Honghari aphan kekroi atumsi pini labangso amei along nangchetongdunlo. Lasi kodak dak ahavar pensi vang ma lapen kopi aputhaksi labangso ahavar along nangchetongdun ma alanglitum aphan arjupon-ik sinang. Chakalo bo. Hojai. Hojai. Bordongki arong pen. Nangli pini labangso amei along kopi aputhaksi nangchetongdunlo? No, chor mane ekdom neli si enjoy pen. Phurti enjoy lo, Karbi culture son pansi do nelang. Ako pan chingrum nelang, akhei chingrum nelang, panso se chingrum nelang. Karbi culture mane kopi aputhak culture mane Karbi akhei chinghon mane Karbi Honghari atum aphan he. So alam masi kene non pini meeting dolong he. Pan enjoy si neli nangkachingjok duk dak. Inut abangphu aphan arjulo, pini labangso amei along nangkachetongdun labangke Karbi Honghari aphan aning nangkachethe mate Karbi Honghari atum kopi kosonsi kachethan kachemung ma labangso aputhak aning arong anpar chethan-ik thelo pusi pudamlo. Lasi puthot abangphu kapete aprek mate abangpi kaprek aphan arjupon-ik sinang. Hojai pen. Hojai pen. Pini labangso amei along kopi aputhaksi nangchetongdun ma? Dugat na arunim ni mandas man. Ha? Amei nangkachetongdun lo. Amei nangkachetong. Kopi amei along tangte pini labangso adim along padopon? Te labang adu dai tin lo neli non thang di. Bang pen se ke Bang pen di. Nangli labangso pini labangso amei along ko-an armung ke-ong alongsi vanglo. Kopi aputhaksi nangli kevang-iklo? Aputhak mane neli ta Karbi Honghari amei detat. Tangte Karbi Honghari pulo tangte kopi aputhaksi Karbi Honghari pu pudamlo? Laso ahormu abang neli than thek dalo Karbi Honghari pu ilitum kechokri chupi okhai pinaksi Karbi Honghari pu laso alam the. Pini ason thak amei along konane mane kedamtang apot pusitame nangli dunlong ma mate chetongdunlong ma? Chetonglongle pen la. Pini labangso amei along nangchetong pen nangli kopi kosonsi kethekdamlonglo? Langmesen lo. Langmesen lo. Labangso aputhak nangli havar arat aphan kopi kosonsi pachiniji? Havar arat aphan pachini pini ha Karbi jutang amei ke langmesen lo. Sini di parjurampo. Van van. Tani pa. Nangli pini labangso amei along ke pen kopisi kethekdamlong, kopisi havar arat aphan pachiniji? Lapulo ning arong aje lo. Ning arong aje. Karbi Honghari arat ong-o, lapu tong ong-o lo, ong-o lo, ongdung pu amatsi ning arong lo. Ansi se chanai pu tong nangli. Laso alam lo. Sai. Abangpi aphan arjuponlo, Karbi Honghari amei kachingrum labangke ning thepik alam lo, lapen Karbi Honghari adhorom ansi se chana lang pusi alangtum pen pudamlo. Lasi puthot abangphu kaprek mate abangpi kaprek aphan arjupon-ik sinang, kopi koson pensi alanglitum labangso amei along nangchetongdun ma? Ho pas na. Lingka, lingka. Oh, kopi apotsi pini ko-an armung along nangli nangchetongdun ma? Neli dak Honghari amei along nangchetongdun ke neli Honghari kachinghon nei angthek si neli theklong, lasi neli kam sai do-o pusitame neli dak nangchetongdunlo. Oh, tangte sai do-o pensi nangchetongdunlo sitame labangso nanglitum mo pen pini best asonsi neli kejok nangchenglo. Labangso best ke aputhak kopisi kipudamlo? Lake ilitum Honghari atum hedi kachinghon angthek lo. Nelitum so-arlo atum ke pini peko kachinghang pulote parok apuspin mate abes si chipavur. Hala non kipudam aron kimi. Ke Karbi phejo abangke Karbi, mane Karbi Honghari amen amun pensi enlo, abonglang, kithu tangho, kopine tang. Labangso aputhak nangli men kopisi pudamji? Neli jongjong pu abangke akaprek ne mathathelo. Achoi apisi nangtum ke chelar det tha pusi neli puji. Lam daji ne puji. Nanglitum abangke Karbi Honghari kali pute nangtum ke apindeng asumpot ta chelar det tha. Tangte apini lapu-an amuluk nangchetongdunlo. Labang ko-an sose pen nangli havar arat aphan kopi kosonsi pachinidamji? Neli havar arat aphan pachiniji abangke ansose non ephrang ke abangke ansose si chingrum thu nanglang lapen Karbi Honghari ke pangtang veng nanglang lasi. Dak korte punon, ingjir punon, kedo-an akorte ingjir aphan ta neli ke phisar phusar aphan ta ansose pangtang senang itum Honghari ke pusi neli choro thuji puang. Pen chorolo neli. Ini. Nangli konat ahavar pen? Nelitum, ha? Konat ahavar pensi kevanglo? Nelitum ke ha alum ya, ha Chongku. Pini labangso amei along nangchetongdun, kopi aphuthak si nangchetongdunlo nang? Mane ladak ke nelitum Karbi Honghari amei. Lasi nelitum armu chetong nangkok. Budi sore kachethan, kachemum. Aron char-i-o, kethekthe atum dolang, lasi laso aron kacharli. Kopi aron abang lo nangli kacharli mati kachethan kan? Karbi Honghari, mane karkli kapheyo. Oh. La lahelo. Lasi, lason armu kachetong abang ke, ning arong dolo. Pini abang nangli ning arong-olo. Lapen hala nangkedunde atum aphan, mate havar arat aphan nangli ahin pen kopi kosonsi pachini dam? Hala dak ke kapachini dam nangji abang ke lapu helo. Tangte itum Karbi Honghari karkli kapheyo akhei ke itum paka chopang kangklong pen dun nangji. Lasonsi than dampo. La, la. Ke-ongdung abangphu mate abangpi atum aphan arjulo. Pini kopi apotsi pa-an amuluk nangchetongdunlo pulo. Kedo-an mate karju-an mate labangso amei along nangchetongdun an tame Karbi Honghari aphan pini penap dhorom kali pus. One, two, three punon nangle. Karbi Honghari along abang ke pini penap dhorom labang kali, labang ke pirthe sining kangduk ahumai pensi labangso Karbi Honghari anim rokom ke nangpinchong bom vangbom la pini penap apinchong adhorom kali, lapen pini penap chot kali pu pen ajok ako ansose amuluk dolo lapen Karbi Honghari ke ingtangklong pensi dolo, pini ta suri suri armung si nangchingrumlo. Kevangjilang apor pu tame ansose armung nangchingrum nangji pusi alanglitum pen pudamlo. Lasi kevangjilang apor pu tame Karbi Honghari ke ansose ingtangji pu pensi lapen Karbi Honghari adhorom ajutang pindeng sumpot lun tomo pen nangkedang loke Karbi Honghari along ke ansose si ingtangpo pu alanglitum pen ning chepathe ponsi pini amei along pu tame ning klar-et ning klarsap pensi nangchetongdunlo. Lasi nelitum News Fast West nanghumrilo. Neli men Rajan Ronghang lapen neli along nangcherap chetodun labang Sarthe Hanse, News Fast Karbi Anglong. Pini prekjam ahavar pen nangchetongdun, constituency pen punon mate rong rup pen punon nangchetongdun prekjam abangphu do. Lasi alanglitum aphan arju pon-ik sinang. Lengri Chucha Teron arong ahin pen. Pini labangso amei along nangli nangchetongdun pen kopi kosonsi kethek damlonglo? Neli kethek damlong ke, ilitum Honghari adhorom along ansose pangtang nang pusi nelitum mekar methur pen chevansi nelitum dak nangchetongdun meeting along nangdunji pusi nelitum nangdunlo, arju ta arjudunlo. Lapen pini thek damlong ke ko-an do-olo, labangso aphuthak nangli ahin pen kopisi pudamji? Neli keponji abang ke kedo kedo-olo sasem ansose pini pen kachetong ansose si ilitum chetongthu nanglang pusi neli ahin pen choningri la. Pulo, Lengri ahin pensi nangchetongdun pulo. Alangli abang ke ongdunglo. Te vo pi tame ansose si ong nanglang, ansose armu Karbi Honghari aphan kachinghon. Ansose si labangso adhorom kapechan pen nangkedang lok, labangso ajutang kapechan aphan nangkedang lok. Ansose pini ko-an ma ke-ong. Pini ilitum North East along langkama, akaprek akaprek a-tribal. Ready? Nangli ko. Inut abangphu abang ke Karbi Honghari aphan aning nangkachethe. Lapen ke-ongdung atum pu tame Karbi Honghari aphan aning kachethe pu pensi nangchetongdunlo. Lapen aning karong. Neli choningrilo itum Honghari chorkli chophejo arat aphan. Tangte penang atum abang ke, mate ke-ongdung atum, mate penang tame di Karbi Honghari ke chepubom. Te vo pi tame Karbi kaphejo abang ke amen amul abang ke Karbi Honghari alongsi amen enbomlo. Sitame hala vo phak kenang itum along Bonglang Enrong, Burma Enrong. Labangso aphuthak nangli men kopi kosonsi pudamji? Hala Bonglang Enrong kopine abang ke labang ke itum Honghari along pen nangchekakdun abangphu pusi hok nangkokpo. Sitame non ilitum abang ke vo phak bisi thuvek phatvek apot lake ilitum Honghari aron barim ha phusar phisar pen aron ekatekang anim apotsi lasi pini arni anta var nodak ington nodaklo. Lasi Karbi solangdo do-an kekroi atum anta lasi nonpu ta pini arni anta lasi la-an arat armu kachetong nanglo. Tangte halabangso ajutang kerim atum aphan nangli ahin pen kopisi pudamji? Karbi Honghari kalilo pu tong pudamji ma? Mate kopi kosonsi pudamji? Halatum abang ke Honghari pu ke pu-un-edetpo halatum aphan abang ke. Lasi neli ahin pen la-ansi nangpachini thek cholo. Isi ko-an an pensi ejorlo? Lake sika phokep vet jo. Kopi aphanlo labangso kejor ke? Lake Honghari angthek lo. Isi angthek lo Honghari pu. Ili Karbi Honghari angthek lo jo. Lasi do-et nangpo jo, ke-un ke-an te. Meiphu lo, alangliphansi la flag hoist aphan choningri-iklo. Kardom. General Secretary. Alangli along General Secretary, ilitum Karbi Honghari Amei General Secretary, Longkitor Phangcho aphan. Kopi ajoine lo, ilitum Honghari ajoine. Apotsi ilitum Honghari kangdangji pulo tangte, neli aphrangsi ilitum neli kangtung kake so-arlo atum aphan. Lasi Honghari kangdangji pulo tangte so-arlo atumsi aphu thedo. Esomar aphan, aphrang pen ta ilitum Honghari kepo, Honghari de, itum nanglo pen theke, ta itum Honghari si. Orte keman. Pintu habe sa nangketui montri lapen ke akenangsot. Nangtum ladak. Nelitum. Hemepi jangrepi. Nangtum pini ladak. Chin thokrup pen nangkedun atum. Lapen ke chibuk. Nangtum suri kardom lo. Sar Tuliram Ronghang, neli chini nangli pen pe pulo tangte labangso ke avedet di. Lasi nangphan suri kardom lo. Neli yun te. Neli salo ni te. Alangli chayu nang, chalo nang pulote. Alangliphan kethe ahoi, keding ahoi, peng man ahoi, alangli kelong ver nang. Neli chini, sangsar pramte, lang ke aroi si chini si pu. Chipedang alam dak itum lake duwe Honghari si. Lasi alangli ta Honghari, ana poni itum mete bokpi. Suri kardom. Nang yang suse, jari tu thek, kelok tu thek, ladak. Jari along kita kan itu mana. Lapen, nelitum haladak. Jari along apa, apa kita kan ni. Aku makan ni, ni lah aku ni, aku pada datang kepada dalam. Neliphan, pini ladak, phan, neli men kethapon, nangtum aphan suri kardom. Ladak, ka-organize, mane laso meeting kangkok dok atum. Neliphan laso neli nangtum theklong. Neli men adang dokok, nang kalam than lagi pusi dak neli men do. Neli kehongpiklo, thekthe neli. Athe neli si kami atum. Akaprek Karbi atum dopiklang. Sita halatum le kaprek. Halatum ke adim amen ta him kirip. Honghari le he him kirip pu lapu nung nungkra kedo. Itum Solia, lapen Lapdoi, lapen Chikung Nangsu pu doni dol thom dolang. Athe English alam isi akipu do. We do not know the worth of water till the water is dry, but well is dry. Langtuk alang krengkre. Lang keji longle alang do hai do kra ka India pon do. Lason thakthak si. Ilitum adhorom, ilitum alam, ilitum aki, ilitum dolang. Sitame lason si pangkre ve lo pulo tangte. Dhorom ale ko-an doma, lam ale ko-an doma, hem ko-an ma kachera, laso nong pen si itum pangthek pangthek, kejap pangthek thek pulo tangte. Isi apor ke Karbi akhei ta virve. Athe UNO Rashtra Sangho along langlo pirthe thak Karbi akhei ta virve ji jongsi non pen apor ke dokok pen kederlo, tebon hitam non pen si ilitum isi ketang kadokave. Pon hethe pon isi apor ke Karbi akhei tame. Ne pole ke chilo lason. Ne mekri kuprup ta. 300 pen. North East, dhorom aron pensi, khei tame kechari. Social code pusi pulo, religious code pusi pulo, laso code ateng aron do, laso aron ateng isi. Tanglo ilitum abang ke chelang pen thekthedetlo. Tangte, asong pi, Pirthe athak keparje neli labangso bang tame nelitum ajakong do. Muthe ilitum ke-un damde abangke Bharat swadhin det pen athe abang rong akai abangke political aron si kechari pina. Pulo laso ahut along abangke ilitum chipiri mimi masi ilitum abangke langdamlo kong Indian history. Areng kelok ahut abangke British akai ahut abangke 1872 aningkan pensi census dolo, ningkan kep, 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 up to 1900 kilo. Seta nangpibom, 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 Bharat swadhin lo, 1951, 52 ahut abangke ilitum aphan abangke religious code abang nang, gitu. Pangiteplo. Laso ahut abang nang pilo ma, all India kedo-an, khei barim kedo-an tribal atum aphan abangke ST, Scheduled Tribe pu ikum pen nangthaplo. Lalu, the what is ST? ST pulote kopilo, Scheduled Tribe pulote kopilo, Scheduled Tribe, your only political right, social rights, and cultural right to some extent. Cultural rights nangjutang jupa laso ajakong. Di constitution arong nangjutang jupa nang sepakan. Sepakan di kalau kita pakai provision tu. Tenang, throk le tu. Hindu punoi, Christian punoi, Parsi punoi, Sikh punoi, lason ta throk do. Lapen lahai Hindu ta kali, Christian ta kali, Muslim ta kali, than ta kali, pu atum abangke, itum abang aphan ta religious code nangpipedetlo. Kopilo te tong ko. Dak na. Others, others ta kali abangke. Thanponglo. Lasi, theklong ilitum 2011 a-census. Non kedamtang 2011 a-census abangke 80% Hindu ang. Nangli men ta ave, neli men ta ave, neli men ta ave. Laso kesung abangke, dak West Karbi Anglong jara kesung kali, East Karbi Anglong jara. Setame thek ko pusi neli pini amei aphan sa, mane ning thelo. Athe non jujun juku long kidu. Hor mai ni ko, anglo amei le ro pulo tangte, kaphere a-ok len pe, kali ma kali pura. Pengman, otre teman, Pinpu Habe sa Larkitri Montri, lapen ke akenangsot, nanglitum ladak, nelitum angno kangni atum aphan, sarpi sarpi asli bangsa tu gatei.